Santai, coy. Kata coklitung biji-biji bingah-bingah. Melaut jebol nanang nanging tiang mati ledang tiang pembulu. Apa dah? Bukan lautan, tapi kolam kangkung. Banyak gadis hidupnya mengandung. Gara-gara tidurné melalung. Lama-lama anuné rebut puyung. Bukan lautan, tapi kolam bébék. Beli tepung untuk buat lempeyek. Gara-gara jalan-jalan jabok adék. Lampu mati, klibak-klibak nyelek. Eh, ini masalah. Ini masalah. Aing keras di dia. Jangan berpikir jorok, gara-gara jalan-jalan jabok adék. Lampu mati, klibak-klibak nyelek kompék. Jangan ya. Kamu itu ngilis kali kamu itu. Aduh, luar biasa, Ci. Coba lengah sing wajib pura nih. Nak beluung tradisional, Ci. Ceduk-ceduk musik, Ci. Tapi luar biasa. Om Swastiastu. Akhirnya ada sing nak mabalih, Bu. Baru mau bayang jani-jani, Bu, sing ada nak mabalih suwung, jani. Gamelan di pura nu ngredek prémbon, Bu, mulai. Dini gumi hébat, gumi ketokan. Nyén sing nawang gumi ketokan? Wah, wantilan anyar. Hébat. Dija gén mangalih kemegahan wantilan yang begitu luar biasa sing misi WC ini. Tombet yang nepuk WC linggahnya di belakang. Pak, dija kenceng itu. Isi kipak-kipak. Aduh, enakan moto. Karena dia nak agak trauma, Bu, yang dia ngencing nak ngencau, Bu. Pas mau petang gitu, Bu, bisa ngencau apa itu, itu kan di petang lagu ngencau yang ini. Ya pas di cewek, "Pak, Pak, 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 Pak," gitu. Yang berpikir, ngomong dong, mertingal pun nak ibu-ibu nyombok gitu. Nah, di mana? Makanya jadi nah hati-hati jadi zaman media sosial, makejang bisa viral, kalau dia hati-hati ngomong, hati-hati melaksana, hati-hati, hati-hati saja. Angkal jadi tiang boleh ngatur ayah niki nagih sesanginan i molen. Molen tadi. Iya, pasti boleh nyebut badan. Awang ada Dwi Molen. Naur sesangi ring pura, pura dalem, pura dalem saking Bapak Oh, bapakné mabesengan I Nyoman Rumawan. Rumawan atau Pak Tuadi. Ané polisi mabesengan I Kadék Dwi Nopriawan alias Molen. Itu ada-ada nggih. Panggilan di désa dong belum itu Molen. Jajan jumahnya itu bau bidang lah, panak bapak adané nyén geledak, geledik, geleduk, gelebet. Kelentang, kelenting, kelentung, kelentong. Gejar, gejir, gejur, gejor. Kutak, katik, koték, ka. Kata, bener. Ih, kamu tadi itu, das kamu mesaut lagi itu. Ya, jangan nak kenyang ke itu. Kéné nih, nih. Makanya gitu. Makanya nama berpengaruh. Masuk zaman ané madan PLN. Adané nganutin PLN. I Wayan Kabel, I Madé Setrum, I Nyoman Balon, I Ketut Meteriawan. Udah bin lah mana adané I Balik ané konslet. Kéné. Masuk zaman PDAM, adané PDAM. I Wayan Keran Piano, I Madé Diparianto, I Ketut, apa adané Ketut Ledeng. Bin ngelah panak adané I Wayan Balik Segel, mayah sing taén. Masuk lantas zaman mobil, adané nganutin mobil. Dajan umah dia adané I Nopa Riawan, ngidang beli Innova. Lod umah dia adané I Madé Avanza Rianto, ngidang beli Avanza. Dauh umah dia adané I Ketut Jazz Yanto, kadén dia ngidang beli Jazz sing, ternyata ke Jazz berarti. Maka ngenah-ngenah. Nah, nama berpengaruh. Makanya jani lantas mau sesangi ngidang lantas dadi né madan polisi bopidan sesanginé. Jani mara ngidang naur, nak mula kéto harus taur sesangi. Maka tiang nunas semeton tiang sané wénten ring Ketokan, ayo masesangi ke Kontong Mas. Tenapi semakin banyak né masesangi, tiang semakin demen. Ya, ayo upah-upah. Biar ngidang makan bulan. Nih, suksma. Niki, wih, niki mesemir kan. Suksma, Bu, nggih. Niki mesemir. Nggih, dan dados kénten rambutnya semir. Oh, rambutnya ke bandara. Tuban nih, ke pasar Tuban. Kuda yusa nak lingsir? Yusa kuda mangkin? Umur, umur. 70. Eh? Ané takon nyén, ané masaut nyén. Umurné kuda mangkin? 60. Kari ngidang ngenan. Masaut kari. Nggih, yang penting sehat nih, lingsir. Tiang ampura, tiang nak bani itu aja nak lingsir karena apa? Hidup raga yén sing ada nak lingsir, sing ada raga. Nara ta anasih angluwihaken sih ingkang atrenaya. Sing ada luwih tresnan ira rama tekén panak. Yén raga ngelah tuna, suud ajak tuna, ada mantan tuna. Yén raga ngelah kuren, suud ajak kuren, ada mantan kuren. Yén raga iya ajak rama, mungkin kena iya ke sing ada mantan rerama. Rerama, maka dari itu, mari kita hormati penglingsir sané wénten mriki ring Ketokan. Yén ten ada lingsir sing ngidang, Pak. Makanya jujur tiang reraman dia jumah ten karena anak tiang pengantin nih begadang bumi bedang bading. Yén pidan setondén nganten, swadarmaning rama rena ring putra. Kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Yén bo panak nganten mabading tugasé, swadarmaning putra rena ring rama. Kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Makanya jani liu nak kéto penganten tapi nu natak lima. Yén tiang ampura, yén bo nganten sing dadi natak lima jana dua, bila perlu pang raga pang ida nak tua. Kenapa nak tua nika bisa panjang umurnya? Karena raga ngemang perhatian. Coba ya nih, sira ya lingsir-lingsir niki. Coba bang perhatian tepuk mémé, mé, mé bo medahar mé, mé ngoyong mé, nyampat mé, dia mé bubuh, kono mati mé 200 tiban, payu mé 50 tiban. Karena raga perhatian, mau tegar mémé mau mara pesu lé anu. Jeneng boy jamoné mara bangun nyampat belum ya. Kono mati mé 200 tiban, payu mé 5 tiban. Karena perhatian penting, makanya tiang ampura, ajak anak tua, ajak kurenan tiang perhatian, Bu. Yén masalah kurenan terutama tiang, tiang sing nganu madan jak kurenan jahat, tiang selalu membahagiakan kurenan. Karena apa? Prinsip dalam hidup tiangé, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Sayang, aluh. Makanya tiang kurenan tiang mabias, ampura niki ring geta kan termasuk sederhana bias nih. Yén kurenan tiang maan ka pura lén, sanggul gedé. Misi bunga emas imitasi. Kalungné moné gedéné, Bu, tapi itulah hidup alpaka. Dini magelang India selaé, né magelang India selaé. Yén ia maan muspa kalah kaliné mangku. Akhirnya muspa puyung, krongsoy. Kebetulan krongsoy. Angkala jumah tiang ada kangku gejor, ada asal ba kurenan tiang maan ka pura, dia pasti komplain. Héh, daya né kurenan ci ka pura ké ja ibu hati kan nepuk jeneng né cara naga bandau gitu. Awakné gedé, Bu, mabrokat né baju brokat warna gadang. Songkét warna ungu, kulit selem. Percis renduk wadah kisau. Bebang dasa masuntik vitamin C, Bu. Dija masuntik ditu gé putih. Boleh. Makanya orang ngoyong menyi, tapi yén masalah mabias ampura tiang sing dén nolak. Sing dén larang, angkal lanang-lanang sing bentar iki ring geta kan. Nunas ben banget. Yén ada lalu mabias ampun dong, anu apa larang apa? Kadang ada nak wani gini, "Péh, nyi mabias yén nyi, cang kenyang kali gaé nyi mabias," jangan salah. Nak luh tu liu ja gini, Pak. Nyampat ia, manting ia, ngurus panak ia, nyakan ia, ngurus nak tua ia, mabanten ia, konyan ia, makanya hargai mereka dengan memberikan mereka berhias. Kenapa? Di mana kebahagiaan seorang wanita? Ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri, itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Yang yakin niki ibu-ibu ring geta kan sanget ten mabias, yang yakin, Bu, né mangkin jujur nggih. Bau matangi pasti Bu langsung nganu nggih, pot lecek bahan, bau ka peken nggih. Pot peken nyakan, suud nyakan mara maan masiram, masiram nanding banten, saé ban, suud banten saé mabanten, urus panak, oh nyana mau ada ke sekolah, mara maan istirahat. Ya kurenan tiang ten. Mara bangun langsung ke meja rias. Mapupur, malipstik, mapensil alis, mara ke kamar mandi, masugi. Kénten. Makanya kan ini lah pupurnya bapak, pupurnya habis, suud nganggo pupur tepung terigu, wow. Pang lebih tebal muan. Gitu sayang ajak kurenan. Makanya kurenan tiang ampura ibu-ibu niki kari nada lima ja rabi, Bu. Kari. Kari mun ada ning lélé kari. Yén kari mun ada lima ja rabi, cémét mun dadi naluh. Eh, kurenan tiang dua nemu. Uling kan Covid sing ngelah gaé, pecat gara-gara sing ngelah gaé tu. Sampai detik ni kurenan tiang nu dua kali pis. Dija cang tiang pis bakat tu. Eh, di lemari sepel bakat. Betén galeng sepel bakat. Di kantong celana bakat. Tapi prinsipnya kita ampura, yang nak demen mabalian maceki demen ja tiang. Asal kadang-kadang niki nyén semeton yang demen maceki, orina rahasia. Kéngkén resep ketika raga maceki pang kurenan sing pedih. Kadang kala ada nak maceki ja apa-apa nak, boné apa nak cimpu. Maceki dia ciling ibu cang-cang udah ngurus panak ki. Kedua jangan salah. Yén tiang ampura nggih. Mangkin tiang ngigel ini kuda tiang maan pis 2 juta. Pinjam ke jumah kurenan tiang 1.900.000, bang tiang pis tiang 100 ke, Bu. Oh, gitu carané. Minjem pun ya pulas, ben mani semoga paling ben 1 juta. Paling yo bang, ini bang, mungkin panak gitu, bang, Bu. Dia pun ya bang, plus ya pasti siap. Nah, lo ni yang penting kepenuhan apa dan kebutuhan hidupnya penuh, ya sing ada masalah. Kadang raga dadi nak muani itu sing adil. Raga dot menikmati hidup, tapi né luh makendau. Di tubuh pedih basang itu. Angkala cara kurenan tiang, Bu, nak sai ke meyakan ampura nggih. Tiang otak jelék, tiang mendidi nggih. Kurenan tiang, Bu, jak mémé tiang meyakan gara-gara ngatur rencana. Niki yang ring geta kan awai pang kuda ngatur munggah canang pang kuda, Bu. Cepok mih ampura nggih. Dalem tiang niki, Bu, yang kurenan tiang pang pat munggah canang, Bu. Awai pang pat munggah canang. Pertama di Facebook. Kedua di TikTok. Ketiga di Instagram. Ané keempat baru di pelinggih. Makanya Betara maan canang sisa. Makanya ngatur canang yang zaman pidan ya jadi melé nemu. Yang zaman pidan ngatur canang nang kanggoang di rain-rain né. Kenapa? Pang maan ngomolas lemengan. Pang maan dona makepitan, pang maan bunga makepitan. Ben besik raga sing berat mayadnya. Bin sik panak-panak alung inget rainé jaman pidan, nang kau taken mu, lingsir mu. Pidan asa ngatur mémén canang, lakon mu panakné muani, Mé, nang udah atur canang, rainé apa jani? Eh, lemah lengah ci. Jamoné ci nu melali. Panos ban ci jeneng ci blonotan. Muspa ci kesangah, mémé beblo ban ci dua kéto jaman pidan ngomong, man ngomong nak dua. Angkanya jaman jani tiap hari ngatur canang dadi. Nika adané né, apa adané nitya karma puja, mayadnya tiap hari. Dadi, tapi pang sing ulian mayiakan ulian gengsi. Né jumah dia ngatur canang tiap hari, kalau mayiakan gengsi, pocol mayadnya, Bu. Makanya ya pas ngatur canang pidan kurang sing lagaé di Covid deh. Tiap hari ngatur canang dadi nika. Dong ngatur canang, jadi boman magaé, suud Covid boman magaé. Sing boman tiap hari ngatur canang, mémén dia boleh no. Mé, Mé ngatur canang nah, Mé nah, cang sing ngidang, Mé cang magaé. Masaut mémén dia, iya orang nah kalau nengke. Nah, cang ada orang, kata dia mau berpikir, jani mau perang dunia ketiga. Makanya né ada merta matemah wisya, dia mara dengke mémén dia langsung melaib, apa kurang dia dengke ke mémén dia melaib, kurang dia ke kamar, pintu dadi korban, Bu, langsung gablek pintu, iya. Ini mah. Tadi pintu nyedi templung di. Eh, ci keyboard ci kemudian ke kian ci mai. Eh, ale nasi ke ci mai. Dia naik gablek kata mau, iya. Jeneng ci bagus kalau otak ci nol aja. Sing, keyboard ci ke bojong, keyboard ci kecuh aja bungut jadinya. Keyboard. Ketek. Gitu ngecuh gitu. Gablek, keyboard ya. Brek, aduh, siap. Béh, kadén ci pintu cang, pintu triplek kadén ci. Cuma cang pintu jati. Lu mah sugih nih, genuk kadén ci. Gedéan munyi déh. Iya. Gedéan bén, iya. Pasti cincang ke siapa? Ini kedua nih. Iya. Wah, dong, gablek kedua pintu, Bu. Kéto kurenan dia yang man pedih, mémén dia mara dingeh kurenan dia ngablek pintu, wah, langsung ngambul, saum canang langsung ke sanggah, kéné jalan. Kadén Bu Mak Lampir nih, umurnya buat 75, misi sakit asam urat. Ngatur canang jani, yén jaman pidan ya jani ngatur canang melén, Bu. Yén jaman pidan ngatur canang nganggo sa. Yén jani nang ngatur canang nganggo mantra. Bedané kéngkén. Yén kenapa nang jaman pidan nganggo sa? Karena ngelinggih canang nika sama dengan ngelinggih Betara. Dija buktiné. Tapi genah malukan canang. So canang celek Bu dupa, dupa nika api. Aksarané Ang, Betarané Brahma. Berarti kita kemudian ketisan, ketis nika yéh. Aksarané Ong, Betarané Wisnu. Berarti kita kemudian ayam. Ayam niki ngutuan di badan angin, angin dah di badan kaki putih, putih dah di badan aksarané Mang, Betarané Iswara. Ang Ong Mang tinggal lunas ijo. Angkala yang sa di jumah dia batu yang nak kéné sa, Bu. Mémén dia né, yang nak lo mémén jaman pidan, pasti kéné sa. Tuh, aduh, Betara. Tiang atur canang tanding, ring Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Lédang Pakulun Paduka Betara, ngecek kerayuan. Tuh, Paduka Betara. Angkala yang kadi mémén dia minggu ke di sanggah ngatur canang stroke Betara, Bu. Kéto jaman pidan ditu ke keras. Iya pas ngatur canang ayam kéné jeg kurenan dia pesu ling kamar. Bo mau payah jegég misi mau high heel badan. Sandal tinggi nika, Bu, majalan buka pintu. Adé kan adé. Sing kena mesti nolih batis, eh. Apa ke nuai ci lima ci? Batis kan nolih, adé. Ni malu. Besik, besik. Oke, masalah. Ah, nyio, ah. Cepat dong ini. Eh, melo-melo mulai bangsat sih, Bu. Iya, pas kurenan dia majalan, pas samping mémén dia, mémén dia makipang buang neng ayam. Sere. Limané nu ayam, kalau sa berubah, sing nu tuh, Paduka Betara sing nu kéto berubah sa. Buluh. Cang tua-tua kéné. Luh ci idung nyi makurenan mai. Kurik nyi alis nyi ban pensil, démpol nyi bungut nyi ban lipstik, cang dodol yang cang magelem, cang orang nyi ngatur jalan, énggal cekel bangkau gitu. Cang langsung duka Ida Pertiang Guru. Wah, mampar rong telu, kering. Nyengking Ida Pertiang Guru ini. Mabaos gitu. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Apa ini? Apa nih? Ijo Betara. Ijo Betara. Betara ijo. Betara di Padmasan ombak kecok. Uli lantai tiga. Lantai tiga kan ci umah. Apa? Balik dulu. Balik dulu. Hah? Mau kecok ya? Hah? Apa nih, gitu? Langsung pembahasan. Inggih. Menyala nih. Oh, iya. Aja dija ada Betara kéto menyala. Aja dija ada Betara dulu kéto. Nah, artiné ané analogi, apa dah? Raga maan ané madan Pertiwima gén semetoné. Dikala raga mayadnya dadi, sing dadi raga tiap hari ngatur canang. Tapi dasar pang sing pamrih, sing dasar ulian gengsi. Kadang jani nak liu nak matanding tiap hari ngatur canang nak ulian gengsi. Mo, adi tiap hari ngatur canang, mo, lo adi nyo pisako terus ngatur canang. Nyo iyo ké sugih raga ké lacur nyo. Oh, nganggo pamrih. Padahal ngatur canang dah nganggo ngatur suksema, nunas pangampura. Sing tujuannya untuk pamrih. Malah zaman pidan sing ada nak tiap hari ngatur canang pang sing yadnya obat abit to. Jadi mau contohnya to. Terus cara mungkin tiap hari ukuran aja yang mémé ya. Jadi mau pada sing maan sibuk jadi. Akhirnya meli canang. Meli canang kembang rampé misi sumba. Aw, yadnya atur ké Ida Betara. Jadi pas kéto mangku jadi ngayam ada dengka jadi ada kembang rampé. Genah nggak di tirta. Secara sirup marjan tirta. Jadi to tunas ké rambut. Di pura apa di merajan ngatur canang? Merajan itu maksudnya? Di busan orang di pura apa? Marjan, sirup marjan, bojog. Oh, ini orang ci bojog. Ci. Ah, ci ludong. Dia cara ci ludong. Cara ci bojog. Jenang ci cara bojog. Nah, ci ludong. Maksud ci dia? Hanya sesama bojog yang mengerti bahasa ludong. Ayo, Pak. Ci yang mau ci gaé, cang ini sih. Makanya gitu. Mayadnya dadi tapi sing dadi ulian pamrih, sing dadi ulian ané madan gengsi. Oh. Angkala yadnya gedéné alitné ada, madyané ada, utamané ada. Oh, gitu. Makanya zaman pidan kenapa nah orang tiap rai niki ngaturan pang nyak dangan bedik pang sing berat nah Ya, ci nak ngatur canang apa? Hah? Di lain-lain nih. Oh, iya, cang sing. Di jam. Di pelinggih biasanya. Maksud ci apa lagi? Maci ingat ada. Ngatur canang di lain nih. Bukan cang di pelinggih. Oh, di pelinggih nih. Di lain ngatur canang si ulung canang. Lo lain man maksud cangé. Oh, lain, oh, nah, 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 nah. Semua apa sih? Nah, orang yang biasa ya. Oh, cang di pelinggih biasa ngatur canang. Lain tuh mesti gebuk bocor canang dah. Kita mah. Emosi Rio. Lu apa tinggal lah semeton ini di cing ngigel nih. Ketongan. Ketongan. Bang udah cuma ngigel ini. Bila di Pura Desa cing ngigel. Kan. Nih masih ngaturan. Ngaturan. Di molan. Oh, beli ya. Nyén. Pisang goreng. Ini pisang goreng. Molan itu pisang goreng, coba nih. Kena bener apa? Ijo ya pisang goreng. Pisang goreng ini godoh. Kenapa pisang goreng? Penyama aja, Pak. Di molan pisang goreng, molan kitos-kito. Apa ya biar ngedolan? Tempe goreng, tahu. Wah, itu bagi masih kawan. Molan, pisang goreng, udik-udik, tahu goreng, tempe goreng. Lima itu. Oh, cak lima apa nyawa? Cuma empat orang aja. Nah, ada tambahan sih. Melengah. Gila mati deh. Ragun nah meneng-meneng kene kan Cina blok-blok nih. Wikan-wikan ini gumi Ketong, nyén sing nawang gumi Ketong ah. Ketong kan adalah seniman liu dini. Nyén to. Nyén. Nyén ada nih. Nyén. Nyén ada nih. Nyén. Nyén to. Wayan Sudrasto. Oh, aja bener gitu. Ci iki sing nawang. Salah satu seniman dini itu kan, nyén. Nyén. Anak Agung Subrahmana. Nyén. Anak Agung Subrahmana. Dia kejut. Ya Allah. Bener dong. Lah, mbak dini penglingsir, ketinggalan penonton. Kan. Dini lén penonton di selat kéto tegah-tegah ditu lén. Kéné hebat bumi Ketong kéné to. Bak, Hah? Maksud ci ngomong ya? Gedog tuh badog. Betawi aja ngomong badog. Oké, aneh. Sing kén. Nepuk ci wadil gedé. Bengong ci. Nepuk gedé, wadil baru. Bengong ci. Ci sing nawang tuh. Gedogan, mani liwat masih keliannya nah cetik cenah sih. Kan? Cetik cenah sih mani. Biasa sama cetik. Dah, jom aja lemau di jana banding sama cetik. Ada buang macam lain. Jadi apa? Cetik ayam, cetik babi itu aja. Steak ada aneh ya. Apa? Steak. Steak yang mana pula-pula? Boleh, sih. Rajin melek atina ini wingkang-wingkang. Saja. Igel nak bodi. Nama doyan. Sesana. Kan malu. Nah, udah lah pun apa sesana ini? Di odal né nak naur sesangi. Ih, ih, nah, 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 di molen. Oh, iya. Kan ragane. Oh, dan molen. Siap. Sama kumis tipis. Siap, Komandan. 87. Kayaknya pendidikan. Kayak tuh. Bang Dadi. Jangan, masih pendidikan. Jangan, Pak. Jangan pendidikan moral Pancasila. PMP dan guru pidana. Sing. Ngalih perwira yang dia. Biar masesangi, dia lulus, biar masesangi kan, kita lah no. Jadi payas kéné berarti orang lah, mani payas polisi ya, kodok pistol. Makanya banggalah Anda mempunyai orang Bali yang bisa mengambil. Karena di Bali banyak yang hebat. Contohnya apa? Contoh tokoh pembangunan Bali. Siapa beliau? Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Wes. Membangun Art Center, membangun LPD, betul, membangun Fakultas Sastra. Wow. Sekarang dihormati, dipakai nama jalan, Anggala dan jalannya bypass Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Luar biasa. Pahlawan Bali. Itu. I Gusti Ngurah Rai. Sarang Sari. Membela Bali mati-matian. Betul. Merdeka. Semangat, semangat. Sekarang dihormati pakai nama bandara, nah, nama GOR, dan nama jalan. Betul. Saudara-saudara beliau juga banyak. Nyén. GN Seputan, GN Agung Tangkuban Perahu. Ijo tuh GN Tangkuban Perahu. Man GN itu. GN itu gunung ya. Di gunung orang. Untuk jalan GN itu gunung, untuk orang GN itu baru Gusti Ngurah. Berarti wali kota Denpasar kan Gunung Jaya Negara ya? Tahu, tahu. GN. Siapa Gusti Ngurah? Oh. Tapi memang banyak pahlawan-pahlawan Bali yang dipakai nama-nama jalan. Yang gitu. Contoh nih, nyén. Nyoman Bonyol. Imam Bonyol. Tidak Nyoman, kan di Jawa merdadi Imam. Oh, gitu. Tuh becik adinnya Nyoman Bonyol. Gitu. Ketut Subroto. Ada Gatot Subroto. Tidak Ketut. Nih. Kan di Jawa merdadi Gatot. Ini tuh. Tuh becik maci melali ke daerah Ubung. Gitu. Tuh benang kelod tuh pahlawan Bali tapi makasta. Nyén. Cokordo Aminoto. Cokro Aminoto. Tidak Cokordo. Iya, betul. Kan di Jawa merdadi Cokro. Oh, gitu. Hau. Cinta ke matahari. Hau. Menang kau, udah lagi tau. Iya, dong. Itu pinandito Eko Jati tuh. Iya, dong. Jalan Mangku Umar. Teuku Umar. Oh, Teuku Umar. Yén maci melali ke Art Center, jalan ngalih tembus Art Center, ke pahlawan Bali, tapi ané madan pahlawan paling tertua. Itu lagi ya? Wayan Supratman. Oh, Wayan Supratman? Ah. Nah, nama lengkapnya apa lagi? Nyén. WR Supratman. Ah, benar dong, WR Supratman. Wayan Regong Supratman. Makanya nyamané wong nyang oyong di Denpasar. Gitu. Kak Cubung, Ah. Mén Lawa, Mén Lati. Kak Renang, Mén Duri, apa Cibieng? Loh, makanya gitu, Ci. Lah, mati ngigel. Ngigel. Koné ibu-ibu nak dueg ngerejang, bapak-bapak dueg megambel. Saja. Igel, mancing. Nah, nah. Buat ngaji Bu Sabrina ini mesemir putih. Iya, mesemir orang ada jero mangku tahu aja. Jero mangku, Tante Sabrina. Umur sekitar 65, nung ngidang kéné. Gua aja nanya kéné, kéné nung ya. Nah, ini jang yakin lingsir-lingsir ini kuat-kuat. Tadi tahu aja kuat-kuat. Kok tegalan liu dulu, liu dulu biasanya mulu selo, jelak selo, sambil, oh, kata cuci segede barang. Igel, boy. Nah, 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 ada yang igel. Nggih, ya udah sering sagegong. Salar Manik Suari Batuyang. Kecamatan Abiansemal. Awa, Gianyar nih. Sini. Gianyar. Gianyar Pasar Sami. Ya waduh, suksma sama lagi. Nih, kenten kewendanan jadi kita langkung. Nah, suksma. Nah, ada sombong, Bang. Nah, sakit. Padahal cilik Badung sombong. Sing sombong, sing Badung, udah sisi sombong. Yang Badung sombong. Kengkeng dong. Suksma, terima kasih, thank you very much, arigato, kamsia, langsah sendiri. Nah, kalian bercanda sengket. Ah, bocah nyu ini sing masalah. Ilmu lemah. Jalan. Sira madué bangké lekad niki balé. Nah. Dan ci mejejeh, Jan. Jenang ci jelema semait kéné. Awak ci semait kan jelema ci. Mesebak paling mangkana kan ci. Ketawang ci panji ci gelam-gelam ujang ngatur ayam ai. Ulas panji. Aduh, aduh, hitung kamu cepat-cepat ci bungun ci. Halo. Iya. Halo. Halo. Ini lagi. Halo. Mau munyi masih ngidang. Aja halo. Ini lagi. Halo. Iya, ya, kerjaan ini, ini. Aja halo. Nyi ngelebang belek kene. Eh, nyi ci urip pesu. Hah? Tonet kalah ci pesu, cang malu, sono iya ci oyo macam malu, ci nyi urip pesu. Jelema ngaduk-ngaduk sata. Ngaduk-ngaduk kan ci. Wih, jelema ngaduk, nyanyi. Kawan ci kena kena badan siap kan. Kan ci sini lah cang ngomong malu. Kan ci siap. Cang ngomong malu. Ngerti ci ya cang ngomong. Sini ni. Saya ke ngomong. Sini. Cang malu. Nah, ci mau malu, nah. Nah, nih. Cang malu, cang. Nah, ci malu. Nah, jadi ingat baju. Jadi ingat baju. Sing, cang. Nah. Ci dia apa baju siap? Nah, siap. Nah, kena naik. Ci siap. Ci siap. Cang siap. Oh? Ini ngomong. Ini ngomong ini. Eh, dan tidak ngoyo maci. Sing ngerti kengken sesana ni madan pragina apa sing, ha? Pesu ngawak-awak ci ngebles di lemo, dijo sesana ci di pragina. Etika ci dijo. Pelajaran maci lemo, dia ci di sesaut. Dia ci melajah saut, saut ngerti ci bahasa lemo apa sing, ha? Sing ci ngerti ci bahasa lemo, dia maci, eh? Ha? Cang ngomong adi ci sing saut ci munyi jadi, oh. Saut na bener-bener, na kengken menurut cang ngerti ci bahasa ngerti. Orang maci ngerti. Nah, nengil ke ci ci ngomong ben. Lajen maci di lemo, nah, kengken sesanan dadi pragina, pelajen maci bangsu bles, gitu. Hah? Ngerti ci bahasa lemo sing? Yang saya maci lemo, bahasa cicing ke bahasa tengil maci, eh? Bahasa cicing ngerti ci? Bahasa cicing diajak aja nih. Ada. Adi dari sound desit sih. Apa bungut? Apa? Apa maksud ci? Cang bisa ngomong gitu. Lembah titi. Lajah matur sesana. Eh, tuh, tuh. Dini nak wikan. Ore. Cak sing rabang ya lemet, ci nyak kaku, cak sing rabang. Matur, Mbak Cie. Ya, Mbak. Benar. Ya. Cekek, wah, cecak, cak lemong. Slow ci. Yang jepit ci batis, kan. Ci maksud kawan. Lemat tuh tadi ci, lemat gitu, cecak naik, boy. Kete jangan nyungkrak gitu. Ya, mau sing nawang apa? Udah boleh, cek awang, cek ini, udah, cek sing melon kali ci, iki melon, lemon, iki, sing, melon. Melon, lemon, molen. Ada luung adanya. Hah? Ada luung. Duit. Wih, duit. Apa? Duit. Bungut cecer kucit. Duit. Duit. Eh, tawang cek ini, orang cek sing duit kali ci. Ya. Orang cek cang ke jadwal mai begenap, kemudian ci lagi milu mai. Ya. Ci udah milu mai. Hah? Tidak ada. Jadi ini, ini ci orang mai, hah? Cado sengaja ci mai, udah ci mai. Apa tu ci? Udah, jangan. Bisa sing awang kok. Udah ci beri ke mobil cang. Ci udah lah ni, angkat cang meneh. Ih, cang berpikir kan ci, cang uyuk di wang ci, cang ngencah di tujuh, udah ci jelap ci ke mobil cang. Oh, di wang cang ci ngencah. Iya. Di wang ci sing ci. Ih, pas ini tu cang ngencah kan itu cang ngencah, apa masalah ni? Cang ngencah di wang cang, udah ci meneh ke mobil cang. Anak ngencah mulih ci ngencah. Tegul ban karet. Apa tegul ban karet? Banyak ngemu ya. Ngemu ke? Ngemu. Ngemu apa? Ngemu, ngemu, aduh. Eh, lajen macam lemo, cado sengaja ci mai ci meneh ci mobil, eh. Ci ni buka ci motor ci, eh. Ih, cang buka mobil cang, ada cado ngencah cang, maksud cang udah ci mencelap mobil cang. Tuh, Bo. Udah cang mencelap. Ih, cang sing nawang. Ci, ci ni sing nawang, deh, Bo, sing nawang dong. Cang ni nawang, sing nawang. Eh, maksud ci ngomong nih, Ken. Eh, pelajen macam lemo nah. Cang ngencah kan di wang ci. Kemudian ci mencelap ke mobil cang. Kemudian di wang cang ci ngencah. Emangnya di wang cang ni ci ngencah? Artinya di wang ci ni ci ngencah. Ih, nah ditu cang dong ngencah. Hah? Kadén ci di wang cang ni dong ngencah. Eh, umah ci ni ngencin. Macam ni ngencin, ini maksud ci? Eh, udah, udah, udah. Udah, udah, udah. Sekarang salah. Ning ngencah di wang ci ni. Ya. Ning lah di wang, ah? Ya. Oh, di wang ci ngencah di wang ci ni. Karena yo bo ngecerit-cerit. Berarti, oh, tadi ngencah di wang ci ni. Sing. Adi bang ci ngecerit-cerit. Karena bo melalung. Adi tawang ci melalung, ci man ngintip. Eh, nak ngemot. Bo bedang ci. Eh, ci belajar baju lemo, ci udah mencelap. Benar. Enggak, ini melu mencelap, apa menek ke mundur? Hah? Mencelap apa menek ke mundur? Ngelangi. Adi ngelangi mencelap ke mobil, cang. Nah. Yang pickup baru nak menek. Oh, ini ngelangi mobil, eh? Cang. Oh, mencelap sih. Saya mobil cai mencelap, padahal saya sengaja iyo. Sengaja iyo. Saya ngencah kan di luar, yo. Iya, mencelap. Ci beli tuh deh. Udah, ci. Mesti ngelah, ci. Udah, mencelap, ci. Iya, lah beli, udah, yo ngencah di wang. Oh, berarti ya, ci beli. Sudah, di wang, ci ngencah. Dia mandi gebuk, kukul banjar, ci. Di wang, jangan ngencah jauhnya, nah. Ini kengke maksud sini. Ngencah kan kayak ngencah kayak ci. Oh, emangnya ci ngencah? Nah, yang ci ngencah di wang jauh, oke. Nah. Oh, bukan sih masalah. Tidak masalah, oke. Main kan? Kurang ci jauh. Ih! Ci, aku hukum ci takon kurang jauh. Hah? Takon ci, ya. Eh, kan berarti masalah ci. Ih, masalah kurang jauh dengan ci, ci udah kurang jauh dengan ci. Cen gedé nang aung di wang jaken aung kurang ci. Eh, main ci. Cang ada sing membahas to. Eh, cang sing ada membahas to. Cang ngomong tentang ane mana diwang ci kan, eh. Cang ngencah diwang ci kan gedé ci kayak ci masalah. Awang ci diwang. Jangan apes itu. Iya, iya. Piye ci orang diwang? Adi ngejak pes, ini maksud ci? Tuh, bawa ci orang diwang, jangan. Piye diwang, jangan apes. Adi jang pes sih. Tuh, bawa diwang. Sing. Ah, ci sing bisa putan jelema ci. Plajahin mamunyi, plajahin mamunyi né. Ih, mulai dulu sing ngerti, sing ngebunyiin cai. Sing. Ih, baru nyambung, nyambungin dia. Tuh, mau biar nyambung. Kurang iya. Yén ci, yén tompél ngencang di ruang ci, ci masalah. Yén kurang tompél, encén ajak setel berarti masalah. Masalah. Pasti masalah. Kurang ci kan mau pecah bang Cina. Nah, kalau bang aja, kan? Kurang ci, ya, kurang ci. Oke deh. Ci lebih kan ci dong. Ci kan lebih apa, ci? Ci lemah mania, ci nenek lo. Jelema sing nawang apa, ya urus ya menit di diwang ya. Kurang timpal lagi encén. Artinya yang diwang aja ada muka pintu mobil berarti itu adalah fulus. Nyén ané muka mobil itu fulus buat saya, makanya jangan celap. Eh, yén cang orahin ci dia celap, maci mara ci celap nane. Cang sing ada orahin ci celap, udah ci celap. Itu masih cang, yén cang orahin ci tompél ngencang di wajah, mara ci ngencang, adi ci ngencang. Iya, adi ci ngencang. Lajin. Dua tuh satu wang apa ini? Lemo nih, lemo sok-sok dua nih. Aja. Eh, yén ci ngomong dua nih, cang, awang cang inan dua ke cang. Nih cang udah bawa ke cici doang binatang berkaki seribu. Apa? Apa? Lelipan. Lelipan, ya lelipan, belok ke kiri, kuda batis eh. Oh, dia cang metek batis lelipan. Nah, pertanyaannya, ci bisa jawab, ci bisa masih? Awas. Apa? 800. Lih. 700. Lih. Udah. Lih, 999. Tadi kita. Ben mesti yang ngerating. Apa tawang, ci? Cang mau takon. Ayo, selama ada wayah takon, cang. Apa? Kudang sak kelah bano semén wantil né. Eh, kena banci petang jelema. Kudang sak. Ci tanya ci né soléh-soléh. Oh, ci koné nagih ané wayah. Nah, né wayah né johang, né johang. Ané johang. Hau. Nah. Nyén ketua PKK Jepang. Sing kéto nak matakon. Panak nyuh apa adané? Bungsil. Tuh, mana benar? Panak nangko apa adané? Hah? Panak nangko? Nangki. Saya berdoa, panak nangko adané katiwawalan. Man panak buyung apa adané? Kléng. Nak yén panak legu apa adané? Sing tawang ci. Tawang. Apa? Bangsa. Nah, ci jelema panak buyung ci. Nah, ci panak ketekul ci. Ci, ya aja ci. Adi cang, aku aja pedih ci ya cang sebenarnya. Pang cang pang mangkin ngwales. Jelema sing nawang apa? Ci lakon ci mai maro. Iya. Ko banjar ketokong. Begitu. Oh, nah, patuh. Jelas patuh ci di mobil aja oyong. Oh, dong ci bareng-bareng, mai. Hah? Balik aja ci. Hah? Nah, sing kéngkén. Ci, ya. Wih, jalan aspal cang biasa, mai san. Maksud ci? Weh, uli masuk Desa Blak Yok, turun kangin. Hah? Masuk desa ané madan Desa Cinta, desa ané madan Cinta. Ada cinta? Itu kita di sini. Selamat datang di Desa Cinta. Oh, Desa Cinta. Amin. Bongkaso. Bongkaso. Bong, bong. Oh. Ke kiri. Terus ke kiri. Oh. Petang dia tiga hati. Tembus di Bedugul. Aduh, nah. Si Adi Ade. Oh, ini kan pas yang paling enak, sih. Hilang, hilang, jejak aja hilang. Tuh, mau lah, kau. Si aja. Kawan, kita ngubiang ya, nih. Nih, nak mau balik. Mau balik orang, Ji. Coba, coba, nak mau balik. Nak masesangi duit. Masesangi? Masesangi, nih. Apa arti masesangi? So. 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 Besik. Ngi. Ngi. Sang. Oh, sang. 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 Hah? Ada telu nih. So besik, sang, telu. Lo coba aja. It's me, sang. Sing, sang, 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 sang. Sang. Weh, tuaki sang, kayu nedor badan sang. Eh, nak kayu belus, ada yang ngon sang, kena hujan ini terus. Oke, nah, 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 nah. Sesangi. Sesangi itu artinya ada perjanjian dengan Tuhan, harus sahur. Ku tawang ci. Ini igal mati, dia musuh ngebles gini. Onéng! Né bang ngamel lu. Masih pocol mau menabuh, kalau mau kompor gas. Kompor gas? Ah. Apa tawang ci apa adané? Petaku. Apa? Keyboard. Ah, ngawan keyboard orang ci. Ada di ngawan. Keyboard orang ci nak ngawan, ngawan. Sing keyboard, keyboard. Eh. Kayak kerjané ci kéto, ini gelang ci makejang dong. Mana? Jalan. Ibu terpesona ajak jeneng ci. Apa demen bu jak bangké kéné, Bu? Cuma ci cara seorang kali sasuap. Iya, biar jelek kéné, yang penting hati selembut salju. Jadi selembut salju. Nah, hati ci harus selembut salju, yang kata sampai ci mati, iki doang ci. Tinggal. Apa? Sing siapa? Apa hubungannya? Apa? Ya, ada lah yang megat di julung. Ih, aku selem ci kan. Jok saja orang ya, kan. Bisa. Ija lakon lu. Mas, ija lakon. Dil. Dil. Ngalah. Oh iya, keren. Dil. Mas. Mas, mas. Dua sangat mau ikan. Jangan sadar dong. Apa dagang kebiar duduk dagang sate? Ya, ya. Ada, ada. Eh, dah kayak gua jeneng ci. Ada, ada. Si mula nan resep. Mas. Mas. Ah, iya, usan ci nawang igal. Ah, ah. Woi! Eh, apa ya kau kesini? Apa ya? Eh, kita. Durat maka kita. Wayah mangkin kita. Aduh. Ayo, Kroda. Lawan sira dedari. Eh, kita dedari Ken Sulasih. Kan jadi yang apa? Oh, jangan memunyi jak yo. Oh, nah, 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 nah. Eh, kita Paman Werda. Ingat di tiang Paman Agung. Ada dedali Ken Sulasih. Ah. Matiang yo. Iya. Dedali Ken Sulasih. Apa? Kompor gas. Oh, yo malu nah apa? Eh, ci ci dadi apa? Raja Pala. Eh, dija ada unduk ke tengah, kal nyemak kipas, ada benyah. Eh, ba benyah. Saya ada kipas len. Eh, sing lah kipas gitu, kipas angin apa manci? Sorry ya. As? Eh, iya. Gue 15 punya yang kayak gini. Mana ini yang gimana nih? Nih, nih, bilang. Ini mah orto sih. Eh, jadi yakin nih. Ya mula seken ci demen engken lah. Dija ni wok to. Wih, jelas ci dong. Hanya. Hanya. Wé bakal ngigel jani. Oh, lu orang dari mana? Wé dari Cina. Oh, dari Cina. Dari Shanghai. Oh. Hanya. Wé tadi melewati bengang-bengang, gelap-gelap, belum ada lampu, wé takut. Terus? Sampai di sini, di Banjar Celkontongan. Celkontongan. Ketokan. Ya, sampai di Banjar Ketok Semprong, ya, sampai di sini. Ketokan. Ketokan. Ya, di Banjar Ketok Semplok. Ketokan. Ketokan. Wih, senang sekali. Kenapa? Ada balé wantilan balu. Balu. Selakuranan. Balé wantilan balu. Ya, selakuranan. Maksud? Balu no juga ada selakuranan. Tidak lama balu wantilannya. Oh, baru. Balu. Oh, baru. Wé datang dari kota bawa balang banyak-banyak. Kemudian apa balang? Dini baliu ada balang. Itu balang yang turun dari mobil itu balang. Oh, barang. Oh, barang. Oh. Sekarang musim hujan, ali libur. Oh. Siapa libur? Ya, karyawan, pegawai wé. Terus? Ya, karena ada karyawan, ya, balang-balang wé angkut-angkut sendiri. Kalau karyawan sing lemet, eh. Balang angkut-angkut ini maksudnya? Itu ada balang banyak. Balang, balang, banyak. Bertumpuk-tumpuk balang. Balang, balang. Ah, barang bertumpuk-tumpuk. Bulu-bulu wé semua pulang. Oh, buruh. Bulu-bulu wé semua pulang. Buruh pulang. Jadi sepi di gudang. Hah? Wé angkut-angkut sendiri itu balang. Angkut-angkut tuh ini. Angkut-angkut. Angkut-angkut. Jadi gini caranya, ya, mula seken demen ngigel, demen berbahasa, jadi jangan luluh. Luluh. Oh. Alih di balik-balik luluh. Berarti cén katik sate ya. Apa? Memarok kang alih luluh. Mama. Cewek, cewek. Ah. Cewek. Oh, cewek. Oke. Pang ada angkut-angkut. Nah. Barang. Ada aja angkut-angkut gitu. Nah, nah. Jangan bawa kipas ini. Demi. Jalan. Dong Déwa Ratu. Tumbén titiang nepakenana jagat. Iya, betul. Kesiap, ya. Dong Déwa Ratu. Inggih. Tumbén tiang nepakenana truna. Inggih. Gigine ring lah. Iya, ya gigi ini mah ngikih, jit nyi menyah, jit nyi. Iya. Inggih. Dua gigi, he. Inggih. Acung biasa. Eh, Ida Sang Hyang Atma. Nih, masih, itu lah. Apa nih? Jelema nih, jelema. Oh, jelema. Sang Hyang. Nih, aduh, anak jegég. Dija ada nak jegég. Kedengaran. Titiang anak. Ya. Siap. Ayo, penabuh, tolong dipahami. Kenapa? Nyén ané pesu, cén cocok bang gamel, cén cocok sing. Yén buat awang kéné sing cocok gamel, bang. Musik, bang, musik. Musik nah, alih. You alright. Always the colors are Ini ya, kecil. Udah aja bagi musik itu, udah aja bagi musik itu, udah aja bagi musik itu. Jenengé cara megalodon. Orangnya, orangnya. Megalodon. Sang megalodon. Apa? Dugong ada. Kalau ada ada, ya. Brengsek sama. Sing dugong ada nih. Apa? Apa? Kedalu. Kedalu. Pang, pang, tuh, ini. Eh. Pang ada. Apa? Eh, tunas sampura titiang menaken yang semeton niki. Eh, niki karya pedudusan, Bu. Tan niki. Tan. Puja lo, puja wali biasa. Oh, dados ngarianan bagi yang belum ngerti. Maksudnya kéngkén? Sing Mas Ajung. Ajung kéngkén. Eh, uling duni nah dini, yén di ketogané nah konyang nah wikan-wikan. Terus? Bisa nyi matur ké ngerti nah. Oh, kéngkén. Om Swastiastu, Ida Dané sareng sami, Gusti Surya sané wénten riki, nunas sampura nggih titiang maduur ngadeg Ida Dané semeton sareng sami ring sor niki malinggih, oh, asamang sugra nggih, oh, mengerti nah. Menéncang kéngkén. Meleglek misi matimpuk, Ben. Oh, coba jujuk ya mau bener nggih. Majujuk. Majujuk, wah kan, wah kan, bagus wah. Ini coba ya nih. Ini mau brengsek, Ci. Ada cara ngetobong sok asik gitu ya. Aja cuma brengsek. Inggih. Sangkol ci cang apa nusuk ci cangé? Ya. Pasti hidrolik ci hidup dong. Apa lagi? Hidrolik ci hidup. Sing hidrolik apa? Apa dong? Sing bisa bunyi. Apa? Allah, Allah, Allah. Bolok gitu kan. Sing. Apa? Buah ané belut. Apa? Salah. Eh, yén ci wota cacang biasa kedatang matur nah. Oleh yang tuan sing bocah menunjuk peruatan kena bungut rengah. Masa nyi mau menunjuk? Oleh ya tuan nah. Eh, Ida Dané sareng sami coba cingak nggih, niki sampun majujuk napi ten nggih. Eh. Adi kuang batis sepin tugel. Ini mari coba dengah dana nih. Inggih. Karena oleh don kan oleh di don nak sebelengkap isi cek. Oleh duur. Nah, coba cek. Eh, sareng sami cingak nggih, uling beduur. Niki mawasa unyu. Apa? Unyu. Unyu asal. Apa kena sing orang tuh? Sawang. Ini sing bisa. Ini madan. Apa? Roh halus. Roh halus apa? Tonyo. Oh, tonyo. Mené nih. Angon nyakan. Apa? San. Oh, san né beté nah. Mungkin kambing. Apa? Mé. Cici ada usaha coba. Apa, apa adané tuh? Apa adané tuh? Apa? Pasangan cici nana. Jelema. Nah, nah, nah. Eh, jangan menakon cici. Ini apa? Ini apa adané? Ini apa adané nih? Motor Jepang. Apa? Isuzu. Oh, Isuzu. Mené, né, né. Né apa? Tempat penampungan air besar. Apa? Waduk. Oh, waduk. Ada beté anak? Ada beté anak apa? Masakan Palembang. Apa dong? Apa? Oh. Apa? Eh, tanggung jawab. Bisa apa sih? Bisa apa sih? Tidak ada nama saut. Ini dong. Ini masalah kekerasan, Dek. Oh, berarti né motor Jepang. Apa? Isuzu. Sudah né penampungan air. Apa? Waduk. Ané beténé pasar Palembang. Apa? Bébé. Sing, sing. Apa? Ma, ada jaja roti Cina. Apa dong? Bakpao. Sing, sing. Apa? Jaja roti Bali. Apa dong? Apa? Berarti sing, sing, jaja roti Bali. Apa dong? Sumbing. Apa hubungannya? Apa hubungannya? Anggo lalaban kopi nak ya. Apa lah ngaji nih? Oh, berarti ini bahasa Palembang bébék. Berarti ini panak Rahwana. Apa? Indrajit. Berarti kan ini pao. Nah. Ini sikut nih, cingak nggih, yang ngikut nih. Si dua, berarti kan ini entut. Ih? Adi batis nih. Laksana nih. Dia coba wadan, kan coba ibadah di sikut. Eh, coba, coba tinggal. Cingak nih. Onyol. Benar. Asar. Ah. A. Ah, eh, apa maksudnya orang tuh? Ada. Tiket. Tata mau balian. Apa? Perla ada. Sing. Apa? Potlot né di penyingan ini. Apa dong? Sila. Onyo asal sila. Mijit. Nah. Berarti ini pao. Coba sikut. Eh, coba sikut si. Dua. Oh, kan entut nih. Si dua batis. Eh, coba cang sikut. Si dua entut. Ada. Batis. Ada cang repot sama dia. Kengken, kengken. Adi gedé. Mara cang rungu, seumur hidup tomén cang nepuk entut misi jeriji. Maksudnya kengken? Berarti kéné ini berjalan. Eh, patut kok. Teng, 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 teng. Lu mau brengsek, lu mau brengsek. Aduh, gitu. Oh, ini mana baik nih? Kenapa saya? Ini mana romantis? Nih, mana cocok? Bangkung sih, kucit sih. Belingah, belingah. Ini mana cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit? Kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum. Ah, ini orang ci kaum. Oh, cang kaum. Nah. Kemudian nih. Oke. Gila melengah. Ya, kan? Betawa kaum itu ketunge kan aja deh, nah. Oh, gitu maksudnya, coba, coba. Oh. Mimi. Ampun. Macam yang ci kaum yang senya coba gitu. Nah, nah, coba. Ini apa sih kaum? Tonen bunga apa bangkau? Ci dari kaum coba. Iya, iya, nama, pada di kaum gede bayu nih. Coba, coba. Kaum ngene engken ge. Kaum ngene engken ada, Bro. Kaum ngene sujen ada. Ane Mrs. Belden ada. Weh, kaum apa Mrs. Belden? Kaum ngene misi batu kancing begini. Nah, batu kancing nah. Coba. Kaum ngene misi sengkerit nah. Sengkerit. Sangkala kengken munyin kaum pang beneh becang ete. Kengken munyin kaum. Wah. Udah siap, udah siap. Kena munyi ngadan munyin kaum. Adi kaum kengken dong. Kaum kengken. Kaum pas ngamak WhatsApp pas liu nang. Belum ketawa, maro langsung mekelek menek nas. Simpan. Ya, ya, udah, aku, aku, banyak bos, nah, gitu. Model beli liu munyi. Wak, wak, wek, wek. Liu munyi ngobrol janji. Jutang junting mencintai, udah beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Balas, Beb. Udah nyai liu munyi. Jalan memet canggih cuma. Liu munyi pasti mati. Cuma cungkling mati tekan, mana cungkling sing berubah. Aduh, sakit hati ini. Muda nyai liu munyai. Yolas, dia main bahasa geto, kena ngedengang gending geto. Inggih. Ija ada nak gending bepait gitu cara cine. Dia ji sombong dari lemo. Apa? Cang uling Gianyar, cang liu ngelah penyanyi. Nyen. Ye, cang lah grup Jeep Boys. Masa? Di bawah pimpinan Klinir. Macam-macam. Seken nih. Jadi cang ngelah anggota baru. Nyen. Adané Sari Depi. Wow. Macam-macam. Ini tadi sami-sami sudah bentar ini kecokan titiang akan menyanyikan sebuah lagu dengan judul Susi Sawati. Niki lagu terbaru titiang saking Jeep Boys dengan pencipta lagu Sari Depi. Nunas tepuk tangan, semeton sareng sami. Apa judulnya? Susi Sawati. Oh, Susi Sawati. Ale Mas, di YouTube ale Susi Sawati, penyanyiné Musna. Hah? Musna, ciptaan Sari Depi. Sira, sira banyak, banyak anak. Musna. Oh, Musna, Musna. Oh, Musna. Musna di kagé, oh. Artinya penyanyi baru. Penyanyi baru. Di Jeep Boys. Pemain drumnya Agus Georgi. Agus Gorgi asli. Gorgi. Gorgi. Es, es. Si lemah lengah di dau di lem. Ini dagang es koné. Susi Saw, baca deh itu. Iklan ci ape juga luwung kalau sing misi paket. Cang ape misi paket? Sing sabaran penyanyi. Nah, misi paket. Oh. Sing Susi Sawati. Adi film gitu sih, Mas. Film apa? Bareng-bareng kalian. Ada dia jago aja bungut situ dia. Ale, ale, Susi Sawati. Makan. Nah, tau, Bo, tau, Bo. Tau, Bio, tau, Bio. Pas, pas, tau, Bio. Bo, makasih, tau. Oke. Iki Ratu Raden sami niki jujur, Pada malam ini, hari ini juga ada acara di Nusa Dua. Nggih, niki yang kan ulian nyaman yang I Molen nelpon. Titiang niki wénten acara di Nusa Dua, mungkin acara Persatuan Pemuda seluruh Bali untuk menjaga Bali dari perpecahan. Tapi titiang memilih tampil ring ajeng Ida Dané sareng sami. Nggih. Sampun tepuk tangan di Nusa Dua, tiang ten undang nika. Tiang orang ada acara gitu. Nggih. Serem kan, Bli. Oke, titiang akan menyanyikan sebuah lagu dengan judul Susisawati. Main, Mas. Asik. Wow. Stop, stop, stop. Stop. Penyanyi apa nih? Tolong, cuma gede buat lahas pakai. Adi yang ada penyanyi grup gitu dia. Ini ratu lawet. Apa pesu tuh? Awak dong, Pak. Hernia apa kamu nih? Ibu dan itu udah kontak asal. Kudang tiban suba dadi penyanyi. Inggih. Dadi pragina. Inggih. Liang ibuné celana besik kéné. Dari macam-macam yang second lah celana kéné. Yén second adiné salah sih. Ini beli wong. Ada. Susisawati, cing ama yé. Yo. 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 Susisawati, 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 Wati Susisa, Wati Susisa, Susisawati. Stop, stop. Nyén to pencipta laguné Sari Devi. Sari Devi. Orén jak mai Sari Devi cina. Kemudian. Cekel terik bungutné. Ija ada gede nyetuk budang badeng jalan dulu. Nah, orén mai nah. Kemudian. Orén mai. I Usna to. Nah, kagok picik bungutné kagok lepon nah. Nah, cing dua cing deh. Ini maro. Ini baru dua. Oh, lemah, lemah. Ah, ingat mah masa lalu nih, Bli. Nah, masa lalu. Kalau masa lalu kan pasti beli nak ingat terus. Ingat kemarin dugane manus di tukade di Dajan, Dajan Banjar Ketong ini tuh. Pido jana. Gas tuh kan di Grembeng nih ya, di Tegal-Tegal. Kan tuh, Bli. Jadi jelema beli main. Tidak nak hujan-hujan. Jalan-jalan dekat kan di sini. Tahu motor kan, eh? Apalah artinya enduk dan becek tuh. Betul. Yang penting kena beli nak lo. Gitu. Gitu. Nanti yang ingat kita. Kemudian kenyang kena beliné komang. Beli tusing nyidang ngomong apa komang. Ingat terus pakai komang. Komang, komang. Beli ingat pakai komang. Komang, komang. Beli jadi kalau matakon tekin ukur dengan ndo komang. Ingat komang dugana pidan, mémén komangé nyuun banten 1000 tunian jeg tegeh dan gebokné komang. Terus? Mecina yadnyané sampun mamargi antar jeg demen beli komang. Kadén pidan melali di tegal-tegalé di Dajan Banjar Ketogané komang. Komang. Pidan melali di Dajan Banjar Ketogané. Komang, komang. Beli jani bakal matakon kén ukud komang. Aduh, komang. Kéngkén. Ingat beli komang, suba ditu masuk di Badung komang. Di Badung dija-dija komang, kuliah ditu dingeh beli komang. Yan dadi idih beli dija komang ngekos. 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 Yan dadi idih beli dija komang ngekos. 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 Yan dadi idih beli dija komang ngekos. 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 Jadi beli bakal matakon kén ukud komang. Ngekos. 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 Jadi beli bakal adéng-adéng matakon. kukut. Ngegas. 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 Maksudnya kondén pragat apa sepan saut dong. Duduk, paman, magening, paman. Eh, nah, curhat adané. Gini, gini, jak dua, jak dua. Yén ajak dua apa adané? Duet. Yén ajak telu? Trio. Ajak pat? Kuartet. Ajak lima? Meceki. Ih. Ajak 10? Spirit. Ajak 50? Sangkep. Ajak 100? Ngamen masal, apa takon nyibit? Yén ajak liu? Ya liu, linu. Maksudnya gedengannya nih? Anak Agung Raka Sida. Oh, ada saling isi. Ah, saling isi, beli Anak Agung Raka Sida. Cang Gék Eca Putri. Hei, Gék Eca Putri. Iya, rébén Anak Agung Raka Sida, Eca Putri. Jadi sing Oca Putri ya. Menyen. Oca Dugong ada dia. Cakep mana gitu, berat jelek nih, Cang. Nah, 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 nah. Hah? Ayo, magending. Ci ja pragat to, ge musik. To, kan. Nong, neng, nong, nong, gitu. Ayo. Sing. Oh, capek. Oh, oh, ya. Oh, oh, cabut. Yuk. Yeay. Asik. Kéné ulang nih, jingsap. Kéné saja. Ulang, ulang, ulang. Nah, nah, ulang ki kéné saja, Bu. Ulang, ulang, ulang. Kéné. Kéné. Nah, nah. Kéné mau uyak musik. Kéné suba ageté manumadi, dadi anak muani ngelah tunangan cara bawi. Udah. Dugas nganggurin ibi, iluh mapakian seksi percis cara céléng maénci. Aduh. Pas ja umahné sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Asik. Asik. Dinari pakai jani mumpung umah jani sepi, jalan jani saling isi. Ketuk-ketuk, bayun beliné jani, nepukin li, li, li. Lila, lilu, lila, lila. Dia mau aja. Wéh, gini, wéh, tompel. Siap, Ji. Wéh, pegat-pegat. Nah, siap. Ah, cuma pegat-pegat. Siap. Ah. Cing, cing. Udah, Ji. Adi mah iya kan, Ji. Ketuk-ketuk, bayun beliné jani, nepukin li, li, li. Lila, lilu, li. Ada, jelema bengkung, nenek, nah. Siap. Siap. Wéh, pada apa, Ji? Siap. Nah, pada siap, Ji. Siap, Ji. Pada kuluk, Ji. Ah, pada legu, Ji. Ya, pada buyung, Ji. Li, li, lima ati. Belus mara ngisi beli. Begitu kéngkén, lho. Begitu menjadi pembeli. Adi nginang bukan ke désa sepi, beli ngintip uling duri, jeg adiné misi blueberry. Oh, bungut rengah. Bungut rengah. Kita bahasanya cek sangsot, cek bongos. Ini bocah. Ah, jadi menengah dong. Aduh. Adi nginang cara ke désa sepi, beli ningal uli duri, jeg adiné misi tain meri. Ini kita tuh. Wah, pojok, pojok, sekarang. Sekarang. Adi nginang bukan ke désa sepi, beli ngintip uli duri, jeg adiné kemo mai. Asik. Asik. Rasane dadi melipi, laksanane ngajak beli, tugas TV saling ngisi. Aduh, sudah basah, aduh, sudah basah, aduh, sudah basah. Aduh, seduk basang. Aduh, seduk basang. Aduh, seduk basang. Mara bahan nasi nyi ke kotak sing bedak-bedak basang nyi. Bedik, misi bedik. Apa bedik nyi cukup kanggo telah nyi. Pleser, pleser, pleser. Lu nyi bungut nyi. Pleser, pleser, pleser. Aduh, ora. Eh, Bang. Eh, Bang. Eh, nyén orang aji bé buntak. Adi ya, adi cang orang aji bé buntak. Nyak kéto nah, bé buntak majalan biasa mara usut. Ayak, ayak, ayak. Bangké, teman. Udah. Sang bergaya. Saja nih sudah melengah-lengahan ini aja. Engkén. Kalian sebuah onyang, Ida dané ngambil banten. Ih, nang ngambil banten apa kalah? Sing énggal kali no, sing bener kéto deh. Ingetang bén satak. Ya kéto apa nih? Né baget ané madan sesangi bepragat. Kemudian raga perlu ngané ngada diajak Ida dané raga ngigel. Iya. Tetujuané pang ada né nyaksiang sajeroning sastrané madan sesangi beketaur, jadi semeton krama ané ada dini di Getoran, suba nyaksiang. Pinaka upasaksi. Upasaksi, suba madan puput, ané madan sesangi dia Kadék Dwi. Benar. Dia jani lan, jani dap-dapan, mapan raga ngibur, suba maan. Upakara, upacara madan di, suba mamargi antar, telaga kangguang, moné malu, manipuan bin ada galah, ditu lan atur. Nah, inggih Ratu Raja sareng sami, rauh riki dumun titiang sing katur ayah. Menawi ta wénten iwang atur pelaksana ring galah titiang katur ayah, titiang lungsur agung pangampura. Titiang saking Jelekotong Mas, titiang Topél. Titiang Gedé. Titiang Lukemun, titiang Sabra. Sareng ada wiwit taler Segegong, Sanggar Manik Suari, Batuyang, taler niki sang merbe karya, ané masesangi mabesen I Kadék Dwi Nopriawan, taler bapakné Nyoman Rumawan, nglungsur mapamit, malarapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Matur suksma. Alon-alon margi sareng sami.